Күнчээннэр бааллар дуо? Күнчээни бөлөх. Хаһытаан Ньургуһуннар! Чуораанчыктар! Наһаа үчүгэй маладьыастар, үөрбүттэр-көппүттэр. Айгыр силик араас симэх, алыс кэрэ кэм кэллэ. Сирэх сиэмэх сибэккинэн ситэн-хотон силик ситтэ. Оҕолоор, бүгүн биһи мустубучча күрэхтэһиэхпит. Үчүгэй баатык сиргэ олорон аһыыбыт. Самаан сайыны көрсөбүт, үөрэбит, көтөбүт. Сөбүлэһэҕит дуо? Сөбүлэһэбит. Алгыс тылын саҥарар. Биһи группабытыттан быйыл аҕыс оҕо группаттан уже бастакы кылааска үөрэнэ киирэллэр. Да, онтон биһиэхэ хаалаллар алта оҕо. Өссө икки сылларын сылдьар. Первый класска бараллар Акилов Олег, Кайгородова Алена, Яковлева Диана, Прокопьев Петя, Наумова Саина, Соловьев Уйусхан, Мухин Петя уонна Пинигин Андрей. Бараннар оҕолорбут үчүгэйдик үөрэниэхтэрэ диэн наһаа эрэнэбин. Иһиттигит? Сөп? Үчүгэй бэрээдэктээх, үчүгэй үөрэхтээх дьоннор буолуохтара ини. Элбэххэ үөрэнэн, элбэх атас доҕордонон, кэрэҕэ үтүөҕэ уһуйуллан, үөрэх сылын түмүктээтибит, түмүктээн эрэбит. Ура! Так, кыра группаҕа саамай элбэхтик олох көтүппэккэ сылдьыбыт ким буолуой? Таайын эрэ. Кыраларга Күнчээн, Күнчээн бөлөххө. Ким саамай элбэхтик сылдьыбыта буолуо? Так, бары истэргитигэр биллэрэбин. Саамай элбэх күннээх 200 күнү сылдьыбыт олох көтүппэккэ Ренат Соловьев! Сылдьыбыт дьыссаакка. Ренат курдук элбэхтик сылдьар оҕолор өрүү кэлэ турдуннар биһиэхэ диэн баран маны Ренат курдук. Маладьыастар дьыссаат туһугар сылдьаллар эбит. Чэ маамаҕа олох көтүппэккэ сылдьыбыт. Ким буолуой? Вера Попова! Сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Түппэккэ сылдьыбыт. Кимий? Ким буолай? Айысхан Слепцов! Чэ, Айысхан баанда. Кэлэ кэлэрэ, молодец! Тайна, да? Бүгүн биһиги бу бары аан бастаан оҕо саадынан тахсаммыт самаан сайыны уруйдаан-айхаллаан көрсө сылдьабыт уонна бу сыллааҕы ыытыллыбыт үлэбитин түмүктээммит, оҕолор биир чыһылартан ыла уже икки группа тохтуур, бэлэмнэнэр эрэ группа хаалар сэттэ чыһылаҕа диэри. Онон оттон бу ааспыт үөрэх сылын биһиги оҕолорбут балайда ситиһиилээх түмүктээтилэр. Төрөппүттэр ону күүс-көмө буолбуккутугар биһиги сүрдээҕин махтанабыт. Оннуттан ситиһиилээх оҕолор бу сэттэ чыһылаҕа оскуолаҕа атаарабыт улахан оҕолорбутун, оннуттан сэмэй ситиһиилэрин онно бэйэлэрин атаарар биэчэрдэригэр бэлиэтиэхпит. Оннуттан бүгүн бары түмсүбүччэ биһиги бу ыытар, иитэр, үөрэтэр үлэбитигэр күннэтэ күүс-көмө буолан, өрүү кыттыһан, оҕолоругар көмө буолар төрөппүттэрбитин бэлиэтээн тураммыт, бүгүҥҥү күнүнэн биһиги кинилэргэ махтал суруктарбытын туттарыахпытын баҕарабыт. Саамай-саамай кыһаллар, саамай-саамай түбүгүрэр төрөппүттэргэ. Төрөппүттэр истиилэригэр. Так. Туох. Уважаемые Ольга Васильевна, Григорий Егорович, администрация дошкольного образовательного учреждения Кэрэтчээнэ благодарит за неустанную заботу и помощь в воспитании ваших детей. Мы искренне рады, что ваши заботы и внимание окажут большую помощь в их развитии и образовании. Надеемся на дальнейшее сотрудничество. Желаем вам доброго здоровья, успехов в труде, семейного благополучия. Маны Ольга Васильевна дьиэ кэргэттэргэ, Кайгородовтарга туттарарбын көҥүллээх. Туттарабыт күннэтэ сиэнин, сиэнин туһугар түбүгүрэр эбээҕэ Евдокия Прокопьевна, эһээҕэ Петр Саввичка. Новгородовтарга Кирилл Степанович Васильевтарга эдэр уонна активнай позициялаах дьиэ кэргэҥҥэ. Таптал суругу туттарабыт биһиги Татьяна Васильевна, Данил Егорович Собакиннарга. Ити күүһэ сайда турдун. Өссө сайыннараары. Өссө буолла биһиэхэ баар. Мистер Эмоция. Ким буолуой? Ренат, Ренат. О, кини наһаа үчүгэй эмоциялаа иннээн Николай кэпсээн ипсээн тугу барытын өйдөтөр киһиэхэ һэ? Дьулусхан да. Кини Айанал. Айанал. Таныхын. Тылы өссө элбээтин, өссө үөрдэ көтүтэ турдун. Өссө биһиэхэ баар. Мисс Спорт диэн. Ол буолла биһиги красавицабыт Кристинка. О, спортсменка Эйиэхэ года. спортсменкабытын биэрэбит. Спортсменка года группы Кильчат. Молодец. Өссө. Өссө биһиэхэ баар. Биһиэхэ буолла өссө баар, барытыгар бары баар. Мистер активность диэн. Бу буоллана биһиги Ренаппыт. Иннигитин иһикиниэхэ инники күөҥҥэ сылдьар эбэргит буолуоҕа. Барыга бары талаанна. Молодец. Сайда турдун талаана. Наһаа үчүгэй оҕолор ылан эрэ. Биһиги биһиэхэ туттарабыт. Биһиги самый-самый мисс скромность. Кимий? Сайына. Сайына бөҕө буолла. Сайына. Скромность укорочает женщину. Ага. Кыыс оҕону. Дьэ, Наһаа үчүгэй. наһаа үчүгэйдэр. Ити ким Улааттыбыт. Аны туран була биһиэхэ өссө буоллаҕына маннык баар. Кэлбэтэ. Мистер Интеллект диэн. Эмиэ инникитин сүрдээх инники күөҥҥэ сылдьыахтаах. Кимий? Сережа Собакин. Это Сережа Собакин мамаға туттарар. Чэ, довольны, да? Кэкэрин оҕо. Биһи группабытын наһаа үчүн ньургуһун үүннэ. Хомоҕой хоһоонньут, кэрэ кэпсээнньит ким буолуо диигитий? Ким буолуой? Аана хоһоонньут. Вера Попова. Саамай-саамай хоһоонньут. Өссө биир ньургуһунунан таҕыста, уран тарбах. Тугу барытын оҥорбута, туппута барбаат, уже иккистээн, үһүстээн оҥорон киирэн барабыт. Сүрдээх уруһуйдуур. Ким буолуой? Уруһуйдуур, наһаа үчүгэй. Айылҕа. Айылҕа Попова. Талаан бөҕөлөр эбит оҕолор. Ким буолуой диye. Мындыр өйдөөх, биирэ хабан өйдөөн иһэр, өйө хайдар хайдар иһэр. Вадим, Вадим, Мындыр өй. Молодец. Өйө санаата өссө сайда турдун, Өссө Вадим. хайдыаҕа. Өссө улаатыаҕа. Иһэ сүрдээх быһый ахсаан ньургуһунда. Түргэн-түргэн туттунуулаах. Наһаа түргэн. Егора. Ага. Самай-самай түргэн. Спортсмен Собакин года, Гоша. группы Спортсмен года. Ньургуһун. Ага. Өссө биһиэхэ буоллаҕына. Сүрдээх дьоһуннаах киһилээхпит. Түс, бас, түк, так, курдук. Чапалов. Дьоһун киһи номинацията. Биһиэхэ буоллаҕына өссө Вера Протодьяконова. Вера Бурова. Вера ыллаан эрэр. Детсадын дьиэ көмүсүллэрин Күөмэйэ аһыллан өссө ыллаан. Биһиэхэ буолла манна өссө сүрдээх аһыныгас сүрэхтээх эмиэ ньургуһун үүнэн таҕыста. Арылхан. Арылхан Парников. Олег. Олег Николаевич. Олег Николаев. Доҕор буолар. Хонор этэ онно. Доҕор буолан Соҕото хаалла диye. Баран хааллаана хасыарда кэлиэҕэлээн. Наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах. Биһиэхэ саамай-саамай күүстээх, кыахтаах, мүлдьү бөҕөлөөх бөҕөлөөхпүт өссө. Арылхан Парников. Өссө биһиэхэ олордон наһаа үчүгэй Мичийээнэ куолаах. Ким буолуой оҕолор? Мила. Мичилийэ иһэччэ. Мила и Мила. Мила Хлопкова. Сити куту оҕолору биһиги Чурапчы бөлөхө туттарабыт. Уонна Наумова Саина, Яковлева Диана, Соловьев Уйусхан, Акила Витя. Таһынакай Үндүрүсэ. Дьэ, хаартыска түһэбит. Diğer günlükleri desin. Мама, папа, дедушка, бабушка, Наталья, Наталья! Aa, getir. Элбэх төрөппүт кэлбититтэн наһаа үөрдүбүт. Барыгытыгар махтал буоллун уонна куруук да кэлэ тураарын. Уонна за посещаемость охсуһабыт. Чэ, кытаатын. Дина. Атын доҕо киирген.